G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ awˬ yanˇ a hkaw g'a ve, chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve leh, nawˬ ve Yaˇ hpu te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a leh hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ yanˇ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, haꞈ k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na heuˆ na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi laˬ-oˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hteˇ leh k'oˆ piˇ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ peu ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na maˇ te ve chaw, Hpaˍriˍsehˇ hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˉ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw caˉ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hteˇ leh tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw piˇ chehˇ sheˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ-a ve chaw leh G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ yawˇ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ shiˍ ve chaw, mehˆ cuˉ paˍ mehˆ cuˉ chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ hui yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ g'a ve yoˬ. Maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ yawˇ hui shiˍ la tuˬ maˍ piˇ paˍ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, caˉ leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a sheˍ ve le. Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e le ve hpehꞈ htawˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui chi hk'e le ve chaw hpehꞈ htawˇ, shu htaꞈ yawˇ hui maˍ ve yoˬ. Maˍ paˍ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ g'aꞈ te tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Shu mawˇ taˇ hk'awˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui shu mawˇ hk'awˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ saˍ laꞈ k'oˆ leh awˬ meh g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ te tawˆ la laˇ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ saˍ laꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui shiˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve law k'o, shu aꞈ kehˉ suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ liꞈ 3 maˬ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ peuˬ. Caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ laˇ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve chaw hpehꞈ ve vaˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve ceh k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'ai ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o Aˍbraˍhanˍ chi awˬ meh Aˍbraˍhanˍ maˇ meh sheˍ, Aˍbraˍhanˍ ceh hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ te laˇ ve biˇ la tuˬ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve Iˉcaˆ k'oˆ ve nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve, chi ve htaꞈ pa taw leh nawˬ hk'e leh ngaˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ heˆ cawˬ tuˬ awˬ heˆ mawˬ tuˬ, nawˬ leh nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ chi ve teˇ maˬ piˇ ve k'oˆ ma G'uiˬsha le Aˍbraˍhanˍ. Chi hk'e pa taw leh Aˍbraˍhanˍ chi ve te peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ yawˇ Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ la ve leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ caˉ daꞈ laˇ leh laˬ ve Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ law k'o kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw kaˬ lo tawˆ la ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ heˆ tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, พิธีเข้าสุหนัต maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'e leh Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve. Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ law k'o te maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw hui nyi ma uiˍ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ leh htaꞈ maˇ ba yaꞈ piˇ laˇ leh cawˬ ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chaw awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ guiˬ meuˇ g'a hk'a dehꞈ shuˍ ve chaw hpehꞈ ve vaˬ Pawˇluꞈ aꞈ. nawˬ aˬ htoꞈ ma te ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui ca k'awꞈ maˍ la kuiˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve pa taw leh, chaw kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ k'ai ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve chaw law k'o hk'e leh, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ ve law k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'o. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te yaꞈ chehˇ law k'o, nawˬ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ aꞈ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ ve awˬ liˇ chi awˬ heˆ k'oˆ ma, พิธีกรรม le awˬ heˆ, dawˇ nawˇ tuˬ ve nyi mawˬ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve. Caˉ leh, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui k'awꞈ e leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ g'aw nyi leh, oˇ kaˬ lo hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ maˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve aꞈ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ ve chi awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw na g'a tuˬ ve k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ, laꞈ k'awꞈ toˆ ve k'oˆ lo, laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ te ve, laꞈ k'awꞈ toˆ ve heuˆ daꞈ ve pawehˇ te ve, chaw kaꞈ kuˬ maˇ jaˇ hpehꞈ g'a naˉ le law k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ laˇ leh pawehˇ te, laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ te hkehˉ caˇ ve pawehˇ naˉ, lehˬ hpu yehˇ ve kaꞈ peuˇ awˬ laˬ awˬ laˬ awˬ chi awˬ chi laˬ yehˇ leh awˬ pawehˇ te ve laꞈ k'awꞈ toˆ ve, laꞈ k'awꞈ chi hk'e te toˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, heuˆ daꞈ paˍ laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ paˍ yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ oˇ ve nyiˇ g'aˇ teˇ pawehˇ kaꞈ teˇ geh maˇ chehˇ leh, hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ awˬ pa awˬ e geh chehˇ, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e geh chehˇ, suh htaˇ hk'a gaˬ oˇ hk'e te chehˇ ve law k'o, yawˇ hui ma laꞈ k'awꞈ toˆ aˉ ve oˇ ve awˬ bon cawˬ laˇ. Dawˇ a nyi le. Nawˬ ngaˬ hui heuˆ daꞈ ve k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ toˆ ve chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ k'awꞈ toˆ ve hkehˉ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ geh maˇ chehˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e geh chehˇ k'ai, yaˇ miˇ ma kaꞈ awˬ pa awˬ e geh chehˇ k'ai leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai law k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ aˉ ve oˇ ve awˬ bon cawˬ laˇ. Hkehˉ caˇ ve oˇ ve awˬ bon cawˬ laˇ. Hkehˉ chaw ve chaw chi ma ma kuˬ laˬ ve, miˬguiˬ jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ chi ma ma kuˬ laˬ leh mui a leh hkehˉ caˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ laˇ. Yawˇ hui ma leh teˇ geh maˇ k'awꞈ chehˇ k'ai law k'o, maˇ heˆ law k'o kaꞈ, laꞈ k'awꞈ hk'a dehꞈ toˆ leh awˬ heuˆ daꞈ ve leh teˇ geh chehˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chehˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ laˇ, yehˬ shehˍ ma laˇ, te yaꞈ leh haˉ chaw haˉ paˆ te ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ hpawˇ cawˬ a kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ geh ca k'awꞈ zuhꞈ e ve, awˬ miˇ ma cawˬ a kaꞈ yaˇ miˇ ma geh teˇ g'aˇ ca k'awꞈ zuhꞈ e ve, oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ leh oˇ hk'e te puiˉ law k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ a ve oˇ ve teˇ ca yawˇ hui ma hkehˉ hk'a dehꞈ caˇ leh laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ hk'a dehꞈ te ve chi awˬ bon cawˬ laˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi ve pa taw leh, laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ k'o, ngaˬ laꞈ k'awꞈ g'a toˆ puiˉ law k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ te daꞈ htaˇ k'o, awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'oˆ ce ve chi a laˬ ve. Awˬ lawn k'o, beuꞈ daꞈ leh yaꞈ daꞈ leh deˇ daꞈ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, htaˇ nawˬ laꞈ k'awꞈ toˆ htaˇ neˉ ka tiꞈ hk'a dehꞈ te laˇ ve mehˆ leh k'oˆ ve deˇ laˬ ve le, teˇ pawˆ pawˆ k'oˆ la ve naˉ k'oˆ gaˬ la ve. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ gaˇ ve neˬ hk'e kaꞈ saˍ laꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'oˆ k'oˆ laˇ leh g'a k'oˆ a ve leh, ngaˬ te tehꞈ tehꞈ ngaˬ a ca k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ka tiꞈ yuˬ tiꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve naˉ laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ. Chi a pa taw leh hk'aˬ hk'e suh k'oˆ g'a kaꞈ nawˬ dawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve hk'e le nawˬ k'oˆ tawˆ la laˇ k'o, oˇ ve chi nawˬ haꞈ yuˬ tiꞈ g'a ve k'o teˇ nyi k'o, oˇ hk'e le ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˬ ve hk'e le, nawˬ heuˆ daꞈ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve teˇ geh chehˇ leh laꞈ k'awꞈ k'awꞈ toˆ a ve hkehˉ kaꞈ awˬ shehˉ awˬ shehˉ caˇ ve awˬ meuˍ awˬ laˬ awˬ laˬ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ, teˇ geh chehˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ laˇ, yehˬ shehˍ ma laˇ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ maˇ laˇ ve, laꞈ k'awꞈ toˆ leh maˇ heˆ, oˇ hk'e te chehˇ k'ai laˇ law k'o, yehˬ k'a oˇ ve chi laꞈ k'awꞈ toˆ ve te ve chi awˬ bon cawˬ laˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Hkehˉ hk'aˬ ma ca peuˬ g'a caˇ shu ve ceh yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hkawˇ kaˇ chehˇ ve nyi maˇ laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a kaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ geh maˇ g'a chehˇ ve pa taw leh, hawˉ hk'aˆ paˍ hpawˇ chi yaˇ miˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, hkehˉ caˍ ve hpfuhˇ hk'awꞈ k'oˆ leh na hk'awꞈ daꞈ a paˆ le. Na hk'awꞈ daꞈ ve kaꞈ cawˬ a paˆ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, laꞈ k'awꞈ toˆ a ve oˇ ve teꞈ chiˉ awˬ bon a cawˬ ve k'oˆ ma. Toˆ a kaꞈ maˇ toˆ a ve hk'e le yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ geh maˇ chehˇ ve a. Laꞈ k'awꞈ toˆ a kaꞈ teˇ geh chehˇ kaꞈ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ cawˬ ve, chaw haˉ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ cawˬ ve, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ ca k'awꞈ maˇ k'ai laˇ law k'o kaꞈ, laꞈ k'awꞈ hk'aˬ ma toˆ a kaꞈ aˉ toˆ a ve hk'e le yoˬ. Nyi ma sha kuiˬ aˉ cawˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve a, nawˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha nawˬ hui awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ heˆ piˇ laˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha nawˬ hui awˬ liˇ chi piˇ laˇ ve, leh nawˬ hui awˬ liˇ chi hk'a biˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve hk'aw nawˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ nawˬ hui maˇ te, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve a nawˬ te ve, ngaˬ ngaˬ k'o la k'o haˉ chaw haˉ paˆ te ve hk'e na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ caˉ daꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma maˇ sha ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'aꞈ yuˬ k'ai ve a pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ heˆ te a ve, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ liˇ te a kaꞈ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ yawˇ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve, Nawˬ leh G'uiˬsha ve chaw yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ g'uiˬ meuˇ shuˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ na yaꞈ chehˇ ve awˬ liˇ awˬ heˆ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh cawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui awˬ Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ pa taw, co hpawˇ ha hpawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ g'uiˬ meuˇ maˇ shoˍ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ liˇ, awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve chi htaꞈ teh la chehˇ ve, awˬ g'uiˬ meuˇ shoˍ ve chi htaꞈ teh, oˇ ve teh daꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo na yaꞈ chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ leh k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw yawˇ iˉ kaˆ tuˬ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ shuˍ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ g'awˇ keu ve le. Nawˬ hui ve g'uˇ peˬ chi mawꞈ k'aw chi chi hk'awˇ e g'uˇ peˬ chi chi hiˉ ve k'o, hk'e kaꞈ peu hk'aˬ hk'e ma g'awˇ keu kaꞈ maˇ peuˬ ma maˇ biˇ mehˍ le. Hk'aˬ ma caꞈ keu kaꞈ peu dawˇ ve, hk'aˬ ma caꞈ keu kaꞈ dawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha g'awˇ keu tuˬ ve, G'uiˬsha caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ceh caˇ, ngaˬ hui caˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ caˇ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'awˇ keu g'aˇ hteꞈ g'awˇ caˇ ve. Chi hk'e le ve chaw nawˬ iˉ kaˆ tuˬ a ve, iˉ kaˆ tuˬ a ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le k'oˆ chehˇ. Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o naˉ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ a ve k'oˆ law k'o hk'e leh a, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ liˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o, haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma hk'a dehꞈ haꞈ, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ hk'a dehꞈ haꞈ leh teˇ geh ga daꞈ leh teˇ geh chehˇ k'ai leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, oˇ ve law k'o haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ ve, oˇ ve law k'o laꞈ k'awꞈ toˆ a ve awˬ bon cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ leh laꞈ k'awꞈ toˆ a ve awˬ liˇ pawehˇ hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'awꞈ chehˇ k'ai chehˇ la ve awˬ hk'aw teˇ g'aˇ nyi ma maˇ hteˇ, teˇ g'aˇ nyi ma maˇ, oˇ ve ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw chaw haˉ ca k'awꞈ maˇ, yaˇ miˇ ca k'awꞈ maˇ, awˬ hk'e te piˇ law k'o laꞈ k'awꞈ hk'aˬ ma toˆ a kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ yaˇ haꞈ ponˬ laˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ ve law k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui toˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e yaꞈ k'aw maˇ toˇ leh ngaˬ hui k'ai gaˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ k'ai chehˇ sheˍ law k'o, nawˬ iˉ kaˆ hk'aˬ ma tuˬ a kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo na g'a cawˇ ve chaw iˉ kaˆ tuˬ a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ awˬ k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Maˇ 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 shaꞈ maˇ laˇ k'o, ngaˬ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yaˇ nehˬ paˍ ehˉ hpehꞈ la ngaˬ tuˉ ngaˬ pa ngaˬ e maˇ k'oˆ laˇ jaw leh awˬ chawˇ awˬ paˆ tuˬ a mawˬ leh a, teˇ nyi hk'e htaˇ ca guiˇ toˇ chehˇ leh, coˇ ve ngaˬ hk'aˆ coˇ paˆ awˬ, oˇ ve hk'aw hk'oˆ ca guiˇ toˇ chehˇ htaˇ coˇ ngaˬ hk'aˆ awˬ nyi yaꞈ nyi la htaˇ heh te jaˇ ve leh hk'aˆ jaˇ hk'aˆ jaˇ kaꞈ suhˆ maˇ cawˬ ve pa taw awˬ shiˍ laweh hpehꞈ la pa. Oˇ htawˇ ngaˬ baˬ k'oˍ hk'aˆ chaw meh awˬ moˍ lonˉ shiˍ daꞈ laˇ leh coˇ paˆ awˬ, oˇ ve hk'aˆ baˬ paˆ yaꞈ la ve k'o, yaꞈ la leh mvuhˇ lawꞈ k'aˉ loꞈ e k'o, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ coˇ hk'e puiˉ hk'aw guiˇ toˇ chehˇ ve chaw mvuhˇ nyi leh hk'e k'ai mawˬ leh, a mvuhˇ meh, aˬ htoꞈ ma te ve leh dawˇ leh ngaˬ kaꞈ g'uiˇ k'ai ve k'oˆ ma coˇ hk'aw g'uiˇ yaꞈ leh ngaˬ kaꞈ mawˇ shu awˬ moˍ lonˉ geh g'uiˇ k'ai ve. Dawˇ nawˇ jaˇ leh teˇ hkui ngaˬ hui a bawˇ sheˍ laˇ, saˍ laꞈ lonˉ sheˍ laˇ le, yawˇ laˬ leh, ngaˬ hui baˬ k'oˍ hk'aˆ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve chaw iˉ kaˆ ca tuˬ piˇ law k'o mvuhˇ lawꞈ k'aˉ awˬ shiˍ yaꞈ e leh, bon a yeˇ te mehˆ leh le yaˇ nehˬ htaˇ, yaˇ nehˬ htaˇ laˇ mawˇ jaˇ-oˬ leh maˇ heˆ-oˬ mehˍ le, a hk'aˇ teˇ taw e gaˬ la-oˬ ve. Hk'e te leh mvuhˇ kaˬ lo gaˬ e leh nyi a nyi leh ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ iˉ kaˆ tuˬ kuiˬ huˉ a law k'oˆ ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ, ngaˬ awˬ chawˇ kaꞈ oˇ huˉ a law leh ngaˬ kaꞈ oˇ ca k'awꞈ huˉ a leh iˉ kaˆ ca tuˬ kuiˬ a k'o teˇ chi a sheˍ sheˍ le. Ngaˬ dawˇ ve iˉ kaˆ tuˬ a k'o hk'e leh ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ ve dawˇ, ngaˬ dawˇ ve iˉ kaˆ tuˬ a k'o ngaˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve dawˇ ve k'o, hk'e te ngaˬ kaꞈ oˇ kaꞈ oˇ leh iˉ kaˆ ca tuˬ kuiˬ a ve. Ngaˬ iˉ kaˆ maˇ tuˬ htaˇ k'o shu kaꞈ hk'e naˉ naˉ maˇ dawˬ mehˍ laˇ. Oˇ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ a hk'awꞈ naˉ shu dawˬ ve maˇ shu le teˇ ha ve teˇ shiˉ dawˬ maˇ lawꞈ ngaˬ. Iˉ kaˆ tuˬ a k'o daꞈ e dawˇ ve k'o iˉ kaˆ tuˬ htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ a ve k'awꞈ jaˇ e ve po htawˇ chaw ca mawˬ jaw ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve k'o, iˉ kaˆ tuˬ a leh ngaˬ hui htaꞈ pa laˇ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ peuˬ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve chaw awˬ bon cawˬ ve. Choˬ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw yoˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh te tawˆ la chehˇ ve chaw lo nawˬ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve oˇ chaw nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aw peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve chaw yoˬ laˇ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e le ve law k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ a ve chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aˬ ma tuˬ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui te ve dawˇ ve taˇ heꞈ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ loˬ. Shu ngaˬ hui a nyi ve teˇ htaˇ, oˇ iˉ kaˆ tuˬ ve chi kaꞈ peu tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve law. Iˉ kaˆ tuˬ ve chi kaꞈ htoˇ awˬ bon hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve law. Awˬ ceuˬ nyi tawˆ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh caˉ leh Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw hpawˇ hpehꞈ ve k'o htaꞈ hpawˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hk'aw hpawˇ nyi G'uiˬsha haꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ la ve awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve cawˬ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh awˬ hk'oˆ ceh shu kaꞈ te mawˬ leh ca te g'uiˇ chehˇ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw hpawˇ hpehꞈ tawˆ la ve G'uiˬsha haꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve chaw hpehꞈ la piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o, awˬ hk'aw hpawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hk'oˆ ceh maˇ heˆ le. Awˬ hk'oˆ ceh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ geh chehˇ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ hk'e le te ve cawˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw, oˇ hk'e le ve chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve awˬ meh ceh ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ te laˬ leh chi maw maw gaˬ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'aw hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ hk'aw hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ hk'aw hpawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw hpawˇ hpehꞈ tawˆ la ve Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e le ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ce. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ ceh heuˆ gaˇ leh nawˬ htaꞈ hpawˇ ceh te tuˬ laˇ. Maˇ heˆ law k'o awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ leh awˬ hk'aw hpawˇ te tawˆ la ve htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ liˇ ceh awˬ heˆ ceh te ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve laˇ. Yuˇdaꞈ chaw hk'e le awˬ hk'oˆ ceh te ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ chehˇ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw hpawˇ lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ tawˆ la ve, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ geh k'awꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh shaꞈ teꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaꞈ chiˇ ve venˇbaˆ hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ ve awˬ meh awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha hawˆ tsuhꞈ hpeh tiˍ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ pawˆ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ heuˆ gaˇ nawˬ te tcuh gaˇ ve htaꞈ te maˇ g'a hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ dawˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, dawˇ sha dawˇ pawˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'aw yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve hk'e, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ htawˇ laˇ dawꞈ laˇ leh, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi hk'aˇ suh ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e kuiˬ la kuiˬ teˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kawˆ ve dawˇ haˍ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ taˇ chehˇ nawˬ htaꞈ loˍ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e le awˬ bon nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh k'oˆ G'uiˬsha.